eğlence için hoş geldiniz. Bugün sizlerle ay yeneceğim. Şimdi böyle kaçıyoruz. O kendisine vuruyor. Enerji bitince maalesef durarak koşacağız. Ay geliyor. Ağacın arkasında duralım. O önce gelir. Ay geldi. Ne vursanız. O zaman duracağız. İlla ben vuracağım ama. Etrafta da ördek yılan var. İyi oldular. 18, 16'dan 18'e, yok 17'den 18'e, 18'den 19'a. Bu da bir seviye atladılar. Şimdi gidelim tavşan. Ve görüşürüz.